txog peb txoj nkauj uas yuav muab rau sawv daws cover au laj vas na. Ua ntej no thov ua tsaug rau peb tus sponsor los yog Ib Tooj uas koj txhawb txhawb nqa peb los tau ntev ntev no lawm, vim yog muaj koj txhawb txhawb nqa peb, peb thiaj li los txog qhov no. Li cas los ua tsaug rau koj ntau ntau na. Txoj nkauj uas peb yuav muab los rau sawv daws cover no nws yog txoj nkauj uas muaj lub npe hais tias Xav Deev Koj Nyuam no. Ai, xav kom koj deev kuv ib zaug ntxiv, zoo li mob ib duab nag ai. Kuv nco tshaj plaws koj lub xub ntiag, xav nwg xav niam koj ib zaug ntxiv. Txoj nkauj peb yuav muab rau sawv daws cover no nws muaj kab tij kas tsis li peb, muaj plaub nqe yom, plaub nqe uas peb tab tom yuav hais tom ntej no. Ib, txoj nkauj no nej yuav tsum muab peb lub doo tes hauv thiab uas nyob ntawm peb tshooj YouTube coj los cover yom, txhob mus muab cov uas lawv cover peb coj los hu na, yog peb txoj hauv thiab ces peb thiaj li au thiab no na. Tsis tas nej poj niam txiv neej hu tau tib si na, yog nav khoob tsis yog los yeej hu tau ib yam nkaus lawm. No yog nqe ob yom, txwv tsis pub nej ua kawm los yog nej ua tshaj, nej txhob hnav paub paub kawm los yog nej txhob ua tshaj peb, xws li nej ua ib yam peb xwb los yeej tau lawm. Yog tias nej ua tshaj lawm los yuav tsis pub peb tso hauv YouTube. Thiab txawm tias nej yuav muab xov tooj los yog muab koob thaij, thaij los tsis dua ntawm nej yom, tab sis xav kom nej thaij phaj neej, txhob thaij phaj neej yom, nej thaij phaj khawj laim xwb kom nws zoo saib zog na. Yog tias phaj neej ib yam peb no ces nws yuav tsis zoo saib pes tsawg na. Ok, ntawm no nqe peb os, yog tus tau thib ib ces yog tau complete 100 dollar los yog tias 10 lab kib yom. Thiab tsis tas li ntawd peb tseem ua ib zaj nkauj rau nws hu rau peb tshooj YouTube thiab yom. Nqe plaub no peb yuav pib txais rau hnub vas thib 1 lub 4 hli ntuj mus txog rau hnub vas thib 1 lub 6 hli ntuj ces peb yuav pib ces peb mam li los xab lus seb leej twg yog tus tau thib ib. Thaum kawg no ces yuav xab lus peb qhov me ntxiv, cia li tias khab ne no ces peb tsis laij nyob like nyob share li os, peb au raws view xwb na. Peb lus qhia nej ces tsuas muaj li no xwb yom, thov kom nej tsuas muaj yaj na. Sib ntsib dua, bye.